Ефремова Милана Васильевна, город Ухта. Отрывок. Петербургские повести. Нинӧм абу бурджык Невскӧй проспект дорысь, кӧть нин Петербургын. Сылы тайӧ проспектыс лоӧ ставыс. Мыйӧн оз дзирдав тайӧ уличаыс, миян столицалӧн красавица. Ме тӧда, мый карса ни ӧти олысь, нинӧмӧн тӧдчытӧм да ыджыд чина йӧз, оз вежны став благояс вылас Невскӧй проспектӧ. Не сӧмын 25 арӧса том морт, кодлӧн мича усъяс да шензьӧдана вурӧм бур сюртук, но весиг сійӧ, кодлӧн щӧка вылас чепӧсйӧны еджыд сияс да юрыс эзысь блюд кодь шыльыд, и сійӧ восторгын Невскӧй проспектысь. А дамаяс? О, дамаяслы Невскӧй проспектыд ещӧ на муса. Да и кодлы сійӧ абу муса? Муртса сӧмын тувччан Невскӧй проспект вылӧ, кыдзи нин ӧвтыштӧ куш гуляйтӧмӧн. Кӧть тэныд вӧлі кутшӧмкӧ эновтӧм мог, но Невскӧй проспект вылӧ тувччӧм мысти збыльысь вунӧдан быд делӧ йылысь. Тані дзик ӧти места, кӧні йӧз петкӧдчӧны оз колӧм ради, кытчӧ найӧс вайӧдӧ оз мог да меркантильнӧй интерес, мыйӧн шымыртӧма став Петербургсӧ. Кажитчӧ, Невскӧй проспект вылын паныдасьӧм морт омӧльджыка эгоист, кутшӧмкӧ Морскӧй, Гороховӧй, Литейнӧй, Мещанскӧй да мукӧд уличаяс вылын дорысь, кӧні горшлун, колӧмлун и корысть тӧдӧны подӧн мунысьяс вылын да каретаясын да дрожкиясын лэбысьяс вылын. Невскӧй проспект эм Петербурглӧн всеобщӧй коммуникация. Тані Петербургскӧй либӧ Выборгскӧй юкӧнысь олысь морт, коді некымын во нин эз вӧвлы приятельяс ордын Пескиын либӧ Московскӧй застава дорын, вермас лоны увереннӧйӧн, мый быть паныдасяс сыкӧд. Некутшӧм адрес-календарь да справочнӧй места оз сетны сэтшӧм вернӧй юӧр, кыдзи Невскӧй проспект. Всемогущӧй Невскӧй проспект. Петербургын гуляйтӧм вылӧ гӧль мортлӧн дзик ӧти гажӧдчан места. Кутшӧм сӧстӧма чышкӧмаӧсь сылысь тротуаръяссӧ. Да Енмӧй, кымын кок кольӧма сы вылӧ ассьыс туйсӧ. И отставнӧй салдатлӧн сьӧкыд няйт сапӧг, код сьӧкта улын, кажитчӧ, подласьӧ ачыс гранитыс. И тшын кодь кокни ичӧтик башмачок томиник дамалӧн, коді ассьыс юрсӧ бергӧдӧ магазинъяслӧн югъялысь ӧшиньяслань, кыдзи подсолнечник шонділань. И ыджыд надеяӧн тыр прапорщиклӧн грымакылысь сабля, коді прамӧй кодь гильснитӧ гранитсӧ. Ставыс песӧ Невскӧй проспект вылын вынлысь могущество либӧ слаблунлысь могущество. Кутшӧм ӧдйӧ мунӧ сэні фантасмагория сӧмын ӧти лун чӧжын.